daamid ja poistrukud, teie kõrvedesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levela iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Kristjan. Ja tere. Ja Robert. Tere, tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 477. Võt, siuksed lood. Ja mitte kedagi teist ei ole kohal peale meie kolme. On. No selles mõttes, et sa saad aru küll, mida mõtlen. Nagu saatejuhtid on pandisse. Tänase saate on toonud teeni crispy chips, soolamaitseline ja siis üks mahekaste ja üks peaaegu mahekaste. Oota, natukene kuulajatele. Kõik, kes kuulavad audioversiooni. Väike ASM nurga. Väike Vot siuksed lood. Maatsin kommentaarid järgi, Mikki saatis meile siis need ilusad purgid ja selle pakki ja selle ilusa rulli vetsupaberit. Me ei tea, mis tarbet muidugi. Kas see on nagu selleks, kui sa tahad praegu pühkida enda näppe näiteks kastmest puhtaks või siis selleks, kui sul on vaja omme kasutada seda? No ta võib-olla lihtsalt valmistub nendeks jutudeks, et pärast presidendi, USA presidendi valimisi tuleb, läheb mingiks suuremaks mõluks lahti, et saab kõtsu paper jälle poest otsa. See on mingi kolme inimese peale üks roll. Saage hakkama. Palju õnne. Jappenbuh. Igates, aitäh Mikki. Aitäh sulle, jah. Väga, väga tore. Me üritame saate jooksul tarbida. Sten sõb ära selle terve purgi saate jooksul. Jah. Teie võtate selle maheda, ma võtan selle terava üksinda. Jah. Ja siis lihtsalt niimoodi paljalt seda, mitte mingit krõpse juurde. Riided või selja said. Jah, ei nüüd. Ära palju. Fucking dad jokes, noh. Mida sa ootasid siis? Kolm isa korraga saates. Jopp, Antoon, see oli võibolla oli viga. Ma ei mõelnud seda nii kaugele läbi. Ühesõnaga jah, vaatan, mis tänases saates saab siis sellise uudise peale. Igatahes, läheme kommentaaride juurde ja neid mõni ikka jäeti. YouTube'is Vants kirjutas meile Diablo 4 kohta. Diablo 4 uus season 4 Loot Reborn on läbinud suure muudatuse, mis puudutab just looti. Pit on uus ja Helltide on ka teinud läbi suure muudatuse. Need on sõnad, mida ma ei tunne. 275 ja 250 kirstud on kogu aeg mäppil näha, enne pidid netis tagajama nende asukohti. Juurde on tulnud sinna uus event ritual, kus saad väga kiiresti oma sindereid kokku, mida sul on vaja kirstuda avamiseks. Sepa juures on tempering ja masterworking, mis teevad rollimise lihtsamaks. Kokkuvõtteks on mäng muutunud paremaks. Nüüd ka halvad asjad, mida pole parandatud. Crossplay on õudus une nägu. Serverid on ajast ja arust, mäng crashib ikka endiselt ja reconnectib ka ennast tihti. Kui need sind ei sega, siis jah, mängi aga pain in the ass on küll, kui sa oled hardcore'is ja mäng kokku jookseb, siis on surm garanteeritud. Head mängimist! Väga optimistlik. Toni, oskad sa midagi öelda selle peale? Mida sa oled, kui nagu hardcore'i mängida, siis nagu nii mingi, et kui sa surme seal vahet on nagu kas serveri pärast või mingil muul põhjusel. Või siis lihtsalt oma rumalused. Aga ma ei tea, muidu need muudatused tegelikult tundus, et mäng on nii palju arenenud, et ma äkki viitsin isegi ühe hooaja tegelase level 100 peal ära teha. Eks paistab? Oi, tere, aitäh. Eks näis. Shior lisab selle peale, et Diablo on praegu fun. Kindlasti huvitavam kui eelmistel seasonitel. Alustasin pikka hambaga eelnevaid probleeme silmas pidades, kuid siiani on uuendused pigem positiivselt mõjunud. Veel on lootust, ehk ei peagi armastatud frantsiisi maha matma. See on ka tore. Ma vahe märkusena saan mainida, et ma mingil hetkel, ma enam ei mäleta millal, installisin Diablo 4 Xboxile, kuna see oli Game Passis juba, mis ta on märtsikuust on. Ja mõtlesin, et okei, nüüd hakkan mängima. Ma ei ole seda siiani tööle pannud. Ma ei ole nii kaugelegi jõudnud, et installida. No ma arvan, sul kiiret ei ole, et eks ta seal on mõnda aega veel. Mädaneb. Ootame nii kaua, kui läheb täitsa heaks. Et tuleb see esimene kommentaar, et nüüd on ta maailma parimas seisus, et nagu nüüd. Nüüd enam ei ole mingit põhjust mitte mängida. Yeah. Ja no tegelikult mulle meeldis ka siis, kui ma mängisin selle beetat eelmisel aastal ja sellest juba isegi viises. Sest seda, sinna ma panin ikka päris isegi mingi paarkend tundi, äkki oli võimalik panna. Nii palju ikka läks. No praegu, mis et kiiret ei ole, siin tegelikult aastal teises pooles, siis peaks see mingi suurem laiend sinna tulema, et siis nagu võibolla
alustada kui juba ette võtta. Nii, oota, Diablo 4, how long to beat, mida meile ütleb? No natukene peaks olema ikka. Main story 26, joh, ei tii. See pole ju sittagi. See on tehtav. Ilmselt, jah. Kui sa 20 tundi mängisid seda juba enne, siis pane kuusel otsa. Jah, huvitav palju peetas seda lugu oli vähe. Ei, see on tehtav ja lugu on tore, aga igakord kui tuleb uus hooaeg, siis sul on valida, kas sa tahad seda lugu uuesti teha või mitte ja siis nagu ikka valid, et ei, aitab küll. Mm-hmm. Et nii tore ta ei olnud. No palju seda ühte sama lugu ikka läbi teed. Ma ei tea, maitse asi. Ja, aga kui sa ei mõtle selle peale? Mille peale? Loo peale, no, täpselt. Lihtsalt teed niimoodi mindless, lülitad välja ennast. Aga siis ka ei ole vahet, kas sa teed lugu või mitte. No aga siis, siis tõesti ei ole vahet, siis võid ju teha lugu. No jah. Kui vahet ei ole, siis, siis proovi ja anna teada. Ma olen korduvalt öelnud, et ma teen selle loo läbi ja siis on minu Diablo mängitud. Ma ei viitsi seda nühkida mitu korda. On teisigi mänge. Tagbreak kommenteeris eelmist episoodi ja nimelt ühte probleemi. Podcasti kuulates on iga kord kuulda, kui Toomas käega vastu lauda taob. Järgmine kord võtke mikrid laua pealt selleks ajaks, kui Toomas külas on, või siduge tal käed kinni. Muidu oli väga okei saade. Ja Veins lisas, et täpselt mul sama mõte, kuredi Toomas siduge käed selja taha kinni. Ei pand tähele. No, kes selle kohustliku löögi ära teeb nüüd? Sõitsin stuudiosse, siis kuulsin täpselt seda eelmist episoodi. Me oleme jõudnud nagu lõpuni kuulata, see oli ka kogu aeg mingi siuke... Siuke värk käis. Mindesti häirise järelikult. Sa lülitasid ennast välja. Põhimõtteliselt sina võiksid väga hästi Diablo 4 mängi niimoodi, et mitu korda teed loo läbi. Ja see võibolla sõltub ka, millised naabrid kellelgi on. Et kui sa oled harjunud, et taotakse kusagil kogu aeg, et siis väga vahet ei ole. Ja siia lõpetuseks siis Miki, kes ütles, et hea. Hea oli kuulda üle pika aja Sandri ja Tommi sõnavõtte. Lootsin küll, et tuleb mängu kemoturniir, aga näe. Ja siis selle peale Toomas ütles muidugi, et võibolla järgmisel nädalal, ja siis kui ma kutsusin teda täna siia, siis ma ei saa tulla. Klassikaline värk. Nii see käib. Podcast@level1.ee on ka selline tore maili aadress, kuhu te saate saata kommentaare selle saate kohta. Minu meelest täna hommikul vaatasin, siis seal ei olnud veel mitte midagi. Kahjuks keegi võib seda probleemi lahendada. Viimane mail laekus siia 6. mail mingi suvaline spam. Ja siis seda enne oli mingi Apple podcastide uuendus esimesel mail ja siis 22. aprill esmaabi andmise baas täiend koolitus. Vajalik. Mm-hmm. Ota isegi spämmi ei saadeta või? Jah, isegi hiinlased on lõpetanud. Hakake meile spämmi saatma, palun. Isegi hiinlased on lõpetanud selle, et hei, kas sa tahad mass koguses plastmassi osta enda äri jaoks, mida sul kindlasti on. Mitu tükki, jah. Mm-hmm. Kõik vajavad plastmass. Võt siis. Igatahes lisaks siis eelmainitud maili aadressile saab ka jätta kommentaare YouTube, Discordi, Facebooki, Twitterisse, Instagrami, kuhu iganes te arvate, et meie kõrvad küündivad ja silmad näevad. Võt. Räägime mängudest ja räägime uutest asjadest, seega alustame Robertist ja sinu palavalt armastatud Senua's saaga Hellblade 2. Oh jah, no ma ei tea, mis sa sellest teada tahad nüüd? No miks te sulle nii väga meeldib? Seda on võib-olla isegi keeruline kirjeldada, aga mingi päev siin mõtlesin, et ta tegelikult ei olegi nii väga mäng võib-olla. Et lihtsalt see kogu see muu nii-öelda paket, mis tal ümber on, kogu see helieffektid, keskkond, mis sinna loodud on, puhtalt ka see Unreal 5 kasutamine, mis ta kohati näeb ikka väga realistlik välja. Et mul tuli kohe meeldi see Matrixi demo, mida kunagi näidati. Et kus aga nagu hakkasid mõtlema, et mis nüüd on päris ja mis on nagu näitlejate tehtud. Et seal Hellblade'is nagu ka kohati tekib see effekt, et noh, sa tead küll, et see on kõik nagu mängus virtuaalselt tehtud, aga kohati nagu petab ära, et nagu oleks filmitud peaaegu. Ja siis on teised kohad jälle, kus sa saad aru, et see on nagu väga madala kvaliteediga pilt. Et noh,
see on ilmselt mingi protsessimise teema lihtsalt seal. Aga mäng ise on väga lahe, et kes on esimest osa mänginud, siis ma ütleksin lühikokkuvõttena, et teine osa on kindlasti parem, et ta nagu läheb, noh, esimene osa pani kõvasti rõhku nagu sellele psühhoosi, psühholoogilistele pooltele ja sellistele asjadele, et ta teises osas tegelikult läheb natukene kaugemale isegi. Võibolla mängus kohe nagu ei saa aru, aga seal lõpupoola tahaks öelda, et ta läheb juba natukene mingid metafüüsilisi küsimusi tõstatab natukene, et üldse nii-öelda reaalsuse olemuse kohta ja selline, aga ta kindlasti on sükki asi, mida sa pead nagu kogema, et ma ei tea, kas seda isegi niisama nagu läbimängu vaadata on võimalik, et noh, see eeldab ikkagi, et seal on see heli taust seal olemas, mida see mäng ise pakub, et lihtsalt see heli pilt liigub sul kõrvast kõrva ja tiirutab kuidagi ümber pea seal kuklas vahepeal ja kui mängida, siis kindlasti ainult kõrvaklappidega, et teisiti seda kogemust seal kätte ei saa. Ja noh, mingid kõrvalisi tegevusi ma ka sinna ei soovita, ta on täpselt selline asja, et sa sukeldud sisse ja noh, nagu mõni on võibolla öelnud, et see on natuke nagu raamatu lugemise moodi. Et, noh, sükka, et... Aga ta ei ole ka ju nii pikk mäng. Et... Ei, ta ei ole pikk, jah. Et noh, kui niimoodi mingit speedrunni teha, siis ütleme, noh, 5 tunniga teeb läbi. Mul läks mingi sükka cirka 6-7 tundi, et mäng läbi teha. Nagu. Hellblade, how long to beat ütleb, et 6,5 main story. Ja tegelikult, kui sa nagu saad ka need kõik kogutavad asjad selle aja sees kätte seal, et seal ei ole midagi keerulist. Et kes on mänginud, see mäletab esimesest osast, et nagu võitlused on hästi lihtsakoelised, mõistatused on ka üsna lihtsakoelised, et nad ei paku nagu selles mõttes, nii-öelda, ma ei tea, mänguri väljakutset, et see ei pea nagu ülearu mõtlema ja nuputama, mida seal teha. Ja et mäng nagu otseselt ei taha siin ära ka tappa, et ta nagu annab sulle võimalusi nagu ellu jääda ja et noh. Ta juhib sind, aga no, mis on võibolla kõige suurem tugevus tegelikult on, ongi kogu see maailm, mis ta on teinud ja ma ise mõtlen, et ta on ilmselt meeletult aega pannud selle peale, et kogu see mäng nagu ära balansseerida just selles mõttes, et mis tempoga need asjad jooksevad seal. Et kui sa mängid, siis ta on sõike hästi intuitiivne on, et sa otseselt ta ei ütle sulle alati, kuhu sa minema pead, aga sa kohe nagu saad aru, kuhu siin suunatakse või mingid sellised vihjed on ja see, kuidas asjad juhtuvad seal, et mõnes paar steeni on võibolla sellised, kus sa pead nagu ajastama oma jooksusid asjusid, aga see kõik ikkagi jookseb nagu vaheklippidega nii sujuvalt kokku, et ei teki sellist momenti nagu tavaselt on, et sul on vaheklipp on ja siis sa saad aru, et nüüd on mingi loading moment on ja siis nüüd hakkan jalutama, vaid kuidagi hästi sujuvalt läheb, et isegi vaheklippi jooksul sa võibolla saad aru, et nüüd kohe läheb see asi edasi, sa oled juba valmis minema või sa mingi jooksu teed ära, siis sa tead, et seal tuleb vaheklipp peale, et võitluse sees on samamoodi vaheklipid vahepeal, nagu et mingitel löökidel, et sõike hästi sõike filmilik kogemus selles mõttes. Esimesest osast, mida mängisin kunagi ammu-ammu, meenub ainult see, kui nüri see võitlus oli. No selles mõttes, et see, nad on võitlusega, kui öelda, veel leebemaks läinud, et kui esimeses osas oli sul vahepeal vaja mitut vastast korraga manageerida, nagu siis nüüd selles teises osas tulevad nad ühe kaupa ainult ja ta on sõike nagu läbi tegemine lihtsalt. Okei. Okay. Ma olen lugenud mingit arvamusi selle kohta ka, noh, mingid inimesed on öelnud, et see on lihtsalt jalutamissimulaator. Ja selles mõttes ta ilmselt ongi, et noh, tegelikult see rõhk ongi nagu selle lool ja nend, see, mida sulle nagu sinna taustal räägitakse, et ta ikkagi rõhub sellele nagu mis see taust on seal see, et ta räägib sellest senua psühhoosi teemast ja noh, see on nagu seal taustal kogu aega. Aga mis võibolla on just huvitav, et ta, noh, ega seal gameplays ei olegi midagi sellist, mis nagu võibolla tähelepanu püüaks, et ta ongi pigem see just see lugu, mida sulle räägitakse, siis seal kõrval isa mõtled vahepeal, et mis on, noh, nagu mida see senua päriselt kogeb, mis on tal võibolla hallutsinatsioon, võibolla on kõik hallutsinatsioon, et noh, sellised asjad, et... Võibolla seda mängu pole olemaski. Ja lähed täna õhtul Game Passi vaatama, kus, mis asja, millest nad räägivad? Et jah, ma ei tea, sellist äkki PC Gameris oli üks arustus, kes mingi tüüp kirjutas, et kui esimeses mängus oli lahe, et nagu vahepeal olid mingid hallutsinatsioonid ja siis sa nagu proosid aru saada, et mis on nagu senu jaoks päris on, aga nüüd teises osas on nagu kuidagi imelik, et kõigil tegelastel on mingid või kogu maailma sükka maagiline ja mingid üleloomulikud asjad toimuvad ja ma nagu ütleks selle peale, et nagu võiks võibolla natuke oma aju rohkem pingutada, et selles mõttes, kui sa nagu päriselt ekraani näed, et tõesti hiiglane tuleb, siis nagu äkki peaks mõtlema, et kindel, et see hiiglane päris on, et ta ei ole hallutsinatsioon või mingisugune sümboolika seal taga või midagi, et kõik need peatükid, mis seal vahepeal on, et seal tegelikult kõik on nagu keskkonnaga kokku kirjutatud selles mõttes, et neil iga ühel on mingi oma läbiv teema, millest ta nagu rääkida proovib. Et noh, mis iganes mingid oma hirmude ületamised sellised asjad nagu, et ja kõik need peatükid on väga selgelt selles mõttes kokku pandud. Okei. Natukene tekis rohkem huvi võibolla kui enne oli. No kuigi see oli nagu nii plaanis nii-öelda ära proovida.
aga jah, ma ütleks, et seal see avastamisrõõm on ka see suur osa vähemalt, vähemalt minu jaoks, nagu, et ma proovisin, panin ka teist, läksin teist kohed uuesti algusest peale, et mingisugused, kuna seal on mängu lõpus, ta unlockib teatud narratiivid uuesti, mida esimese läbimänguga sul ei ole, siis ma mõtlesin, et ma proovin siis need ka ära kuulata, aga noh, kuna ma olin selle läbi teinud ja vähemalt enda jaoks selle nagu loo piisvalt lahti ammustanud, siis see teine kord mind absoluutselt enam ei tõmmanud. Sellel ei ole seda Diablo 4 efekti. Diablo 4 ta tõepoolest ei ole. mis siis, et maailmad on enam-vähem sarnases võtmes tehtud, et ikkagi üsna dark fantasy mõlemad. Saab sinna karbi peale panna. Diablo 4 see ei ole. Ametlik arvustus. Mõne jaoks pluss, mõne jaoks miinus. Kindlasti leidab neid. Aga mis mõttes? Nagu see on just mida, see, mida ma tahan mängida. Vaat siis veel mõtteid selle kohta. Ma ei teagi, jah. Nagu seda lugu ei tahaks nagu ära rääkima hakata, et see nagu ongi asja point. Et ma proovin parem mingisuguse pikema jutu natuke kirja panna, et kus ma nagu oma mõtteid vähe rohkem lahkan. Aga see on siis siuke mäng, nagu, et mida kaks inimest mängivad läbi, näiteks paraleelselt, ja siis nagu oma vahel arutavad siis, et kuidas nemad nagu aru said mängust. Selleks on see ruumi kindlasti, ja et ta ongi, et ka mängu lõpus seal lõpplahendus nii-öelda on seal pikk seen ära, aga ta nagu ei ütle sulle, mis tegelikult juhtus ja kas see, mis sa nägid seal, kui palju sellest päris oli ja kui palju oli ettekujutus. Et ta jätab selle tõlgendamisruumi sulle. Okei, tuus. Lahe. Teeme natuke pingpongi. Läheme veel ühe uue mängu juurde, mida mina olen mänginud. Ma panin ka kus juures vahepeal siia dokki igasugused asju kirja. Ma panin siia Senua ja siis ühe teise uue asja, mis sul on ka olemas siin nimekirjas. Aga ma jõudnud nende ühegi juurde. Küll ma jõudsin aga natukene mängida nii head Ubisofti uut mängu nagu X-Defiant. Mis on siis... See ei pidanud uus olema, jah. Noh, jah. No põhimõtteliselt on uus. Kuigi on ka alus sellel, et seal on palju vana. Ühesõnaga, tegemist on siis Ubisofti uue tulistamismänguga multiplayer internetis. Ma ei mäleta palju neid kuredi, mis tiimi suurus on mingi 6-8 äkki sinna kanti. Kaks tiimi omavahel, mingi viis erinevat game mode on seal, see klassikaline see... mis see Overwatches on, see kui payload, selle lükkamine ja siis on mingid zooni vallutused ja domination ja kaks tükki veel, mida me jõudnud vist proovida. See on täitsa adekvaatne teos. Ta on selline piisavalt tempokas, ta näeb okei välja või noh, isegi hea on välja. See nii on ta see mitte uus olemine, ehk siis see, kõik see vana kraami sisse toomine seisneb selles, et see põhimõtteliselt seal on mingi viis erinevat klassi vist, mis on kõik siis pärinevad erinevatest Ubisofti mängudest ala. Seal on Far Cry 6, need Libertad, see üksus, seal on mingi Echeloni mingid need salagendid ja kõritima Ghostid on seal ja ma ei tea, mingid jubined olid veel. Mis teoreetiliselt, see on puhas spekulatsioon, mis aitaks nagu teha lihtsamaks arendus selles mõttes, et sa võtad nendest mängudest juba relvad ja asjad ära ja paned, lükkad siia sisse. Kuigi ma ei tea, kas nad on üldse niimoodi. Siis on tegelastele mingid erinevad võimed ja that's about it vist. Ja siis roppu moodi muidugi igast mingid mikromakseid ja battle passe ja värke, kuhu sa saad selles tasuta mängus raha sisse kütta. Võtta, kui siin esmase proovimise ajal väideti, et see on nüüd Call of Duty tappja, et siis ma nagu selle kirjalduse põhjal ma kuulen, et see on nagu hakkab Fortnite'iga konkureerima. Ei, ta näeb ikkagi visuaalselt, ta näeb võrdlemisi Call of Duty-lik välja küll. Ta on pigem nagu sinna realistlikumasse kanti, mitte nagu Fortnite ja Overwatch, mis kus on nagu konkreetselt selline multikalik stiil. See on ikkagi selline realismi kaldu, Divisioni tüübid olid ka seal. Aga jah, ma olen nii palju jälginud seda diskursust, et Call of Duty mängurid ütlevad, et see ei ole nii hea kui Call of Duty, või no siis paljud räägivad, et see saaks olla parem, kui sa viid
kõik asjad, mis Call of Duty on, paned siia mängu juurde, mis on ka nagu pointless. Siis tuleks lihtsalt Call of Duty. Aga varsti tuleb uus Call of Duty, siis nad ju saavad oma selle uue mängu samad asjadega. Oota, payload oli see üks põhilisi mängumood, et siis kui sa seal mängus nii-öelda matchi ajal surma saad, sa siis ilmud uuesti või... Jah. Okei. Okay. Me... Mängud sarnanebki siis nagu Overwatchil või? Ei, seal on erinevad game modid. Seal viis tükki payload oli ainult üks nendest viist. Mm-hmm. Et seal on see domination ka. Aga muidu sa valid mingi klassi, ma ei tea, või on seal nagu relvadega ehitad üles seal tegelase? Ei, no need klassid on lihtsalt sinu erivõime jaoks, aga relvad okay. on kõigil nagu need, no, klassikaline see, et seal on automaadid ja submachine gunnid ja mm-hmm. shotgunnid ja snaiperid ja mis iganes saad valida, mis tahad. Saad unlockid kogu aeg mingeid kredima jubinaid enda relvadele, saad ise klassi teha ja neid relvi üles ehitada ja kuidas iganes veel. Mina ei viitsinud, ma panin lihtsalt selle default asja ja paugutasin selle, aga oli aga suures pildis on siis ikka nii, et nagu mõned on nagu tänkimad, et kes nagu hoiavad seda vastaste rünnet kinni ja osad on siis need, kes nagu teevad rohkem rünnakut. Oh fuck if I know, ma ei pannud tähele okay. sellest üldse. I guess, ma kasutasin mingi tüüpi, kellel on nagu shield, mm-hmm. mis saab nagu mingi kilbi maha panna, siis nendel echeloni vendadel on võimalik ennast nähtamatuks muuta natukeseks ajaks. Libertadil oli just see hiilimisvärk, et kasutad mingit, mm-hmm. mingit värki ja siis hiilid ennast neid, kes lähedal on. Et nagu seal tuleb see... Okei, okay, see hiilimine siis nagu eluteravimine, mitte eluteravimine, nagu... Jah. Ja seal tuleb nagu see võimete kasutamine mm-hmm. sisse, aga üle no, muus see... osas kõik see kõmmutamine ja see osa, see on nagu selline klassikaline no, Call of Duty quote unquote. Siis ta ikka annab siukest mängumaad, ja, kus sa saad nagu veits taktikat ka teha. Nagu no, üks kaitsel, üks no, ja, ravib. Ja. Lõppkokkuvõttes nagu tegelikult vahet ei ole. Lihtsalt mm-hmm. inimesed käivad ringi ja kõmmutavad seal ja natuke teevad seda objektivit ka. Aga on tal nagu siis nagu potentsiaali saada nii-öelda suureks mänguks ka või populaarseks siis ütleme. Mina ei tea. Võib-olla. Tänapäev on neid mänge nii palju, millega sa pead võistlema, et kunagi oli see kuidagi lihtsam. Nüüd on igal kuul on mingi kolm muud suurt e-sporti mängu ja X-Defiant on lihtsalt üks nendest hetkel. Et tal ei ole, ta on lahe, ta on nagu piisavalt fun, ma võin sinna panna paar tundi, aga mina üleüldiselt enam ei viitsi nagu väga palju multiplayeri asju mängida, välja arvatud Fortnite aegajalt. Mm-hmm. Aga nagu pikaajalist seda, et ma istuksin selle mängu juures, seda ma ei näe. Aga see on üleüldiselt mitmek mängude puhul mul nii et ma ei oska nagu selles suhtes enam adekvaatselt hinnangult isegi anda. Jah, mul on vist see sama asi juhtunud, et ma enam ei taha nendesse panustada nii palju aega, et ma saaks nendes heaks. Mm-hmm. Ja Fortnite on siis jäänud lihtsalt siuke, kus on, mul ei ole midagi teha tunda aega näega ja siis ma just natukene teen. Ja ma tean, et ma ei saagi seal nagu nii heaks, kui need teised seal on, aga täidab seal aja augu ära. Sa võid rääkida sujuvalt edasi sellest uuest hooajast, mis tuli. Jah, räägime siis sellest ka juba, et tuligi uus hooaeg. Fortnite, ma ei tea mitmes see nüüd numbriliselt on, sest seal on ta kuidagi chapterite ja asjadega alati ära jaotunud, mille loogikast ma pole aru saanud, aga nüüd on ta siukene... Chapter tuleb siis, kui nad vahetavad kaarti ja siis on tuleb lihtsalt selle kaardi peal. Ah, okei. Okay. No, vähemalt keegi on loogikast aru saanud. Chapter 5, siis on 3. Vat. Wrecked on selle nimi. Ja ta meenutab Mad Maxi maailma. Siuke kõrbet on seal mm-hmm. omajagu. Palju masinaid. Masinaid saad nüüd upgradeida niimoodi, et sõidad kastidest läbi, siis sa saad mingid uued refid, mis on näiteks kuulikindlad. Sa võid saada mingisuguse minigunni enda katusele ja siis on üldse sellest car battle'it rohkem sisse toodud. Yeah. Siis nüüd on tanklad tehtud sellesteks kohtadeks, kus sul ka autot saad nagu parandada. Et ta on selline, ongi wreck fest, nagu sõida otsa. Ja siis noh, mõned bossid on veel alles jäänud, et saad ka neid medaleid, mis siis annavad sulle natukene mingit sorti eelist. Ja natuke on seal ka Fallouti asju. Jaa, see
mis see body armor või mis iganes, see on skinnina olemas. See battle power armor. Jah, power armor. Jah. Ja siis mängus ma nägin ka, oli ta nukakoola või mingisugune siuke jooka, mis andis sulle elusid ja kaitset. Et ma ise olen Fallouti maailmast kaugele jäänud, et ma ei ole seda mänginud, aga need olid siuksed asjad, mis ma nagu ära tundsin, et seal võib veel asju olla. Kes teab, siis võib kirjutada meile, et kellel on see uurimustöö tehtud, et ei need asjad on. Suure kureti ma kõvade kante vahele pandud mingi 40 lehekülge uurimustööd Fortnite'i uue hooaja kohta. Ja, aga ei, muidu oli äge. See on nagu hea vaheldus, et nad ikka oskavad tuua seda nii-öelda värskust, et noh, päris kardinaalne muutus. Nagu, kuidas sina mängid? Kas sa mängid seda tavalist ehitamisega versiooni või seda Zero Buildi? Laps tahab, et ma mängiksin temaga ehitamisega versiooni. Ma ise eelistaksin ilma ehitamiselt, sest ma ei oska seda mitte üldse. Ja kui me mängime ehitamisega, siis ma ei ehita mitte üldse. Sest nagu sest mingid lennativad torni ja siis ma nagu proovin muud moodi. Et ma kuidagi olen seal all peidus, siis proovin ära lõhkuda, et see nagu kuks alla. Ja noh, et nagu mingid siuksed taktikad või siis hoida nagu endal siuksed asju, millega saab plahvatada või midagi neid lõhkuda. Ja kunagi minu taktika oli see, et üldiselt ehitavad, et ikkagi puidust, sest seda on seal kõige rohkem. Ja siis kantsin alati neid kuradi Firefly purke kaasas. Need põlema panna. Ja nüüd on see, et autodel see minigun, see võtab ikka päris hästi neid maju ja asju ka maha, et siis sa saad nagu seda ka, et sellega on nii, et kui sa üksi sõidad, siis sa pead istuma kõrval istmele, et tulistada. Et noh, kui sa 8 mängid oota, siis teine saab nagu tulistada. Et see eelis on. Ja... Aga ma vahepeal mängin ka neid mingisuguseid muid mängulaade, mis seal üldse on, et nagu mis ei olegi Epiku enda poolt tehtud. Ja vahepeal ka siis oleme mänginud seda Lego mängu ja no, põhimõtteliselt kui on mingisugused missioonid ja laps näeb, et seal missioonid aga midagi peidus, siis issid, kuule, mis siin tegema peab, et aita mul nagu, et sa oled see tõlk ja siis see suunaja ja siis ta saab seda oma nänni sealt jälle. See on positiivne. Ei, tore mänge, lapsele ka meeldib. Kret peaks ka vist uuesti installima selle üle pikaja. Mõtlen. Igatahes, niiga kui ma mõtlen selle üle, siis tagasi Roberti juurde räägi sellest teisest mängust, mis oli mul nimekirjas, aga milleni ma ei jõudnud. Paper Mario, Thousand Year Door. Ja ma tegelikult mõtlesin, kas ma panen selle või mitte, sest ma ei ole seda väga palju jõudnud mängida üldse. Rohkem kui mina. No okei. Ja see esmane kogemus oli mul ka niimoodi, et tegelikult nädalavahetusel see käidud naise suguvuse kokkutulekul ja siis õhtu läbi olid joogid asjad laual ja siis ma nii-öelda kell üks öösel võtsin selle ette niimoodi. Pea oli kergelt hägune. Parim viis, kuidas videomänge koged üldse. Ja siis hakkas see mõnul Maarja sõike tilise muusika seal kõrvus mängima. Et ma nagu jah, sükse põhjalikuma arvamuse jätan ilmselt tuleviku peale, kui ma olen vähe selgema peaga jõudnud seda mängida natukene. Aga kuidas on seda mitte selge peaga mängida? Nagu jätta kõrvale see, et see muusika mind hullult häiris sel hetkel, siis ma ei tea, ta on sükse pärast seda Princess Peachi mängimist oli kõdagi sükse ootamatu, et seal nagu võitlused on järsku mingil lava peal toimubad, sükseid nagu käigupõhine võitluse, mis oli sükse nagu ühest teatrimängust teise teatrimängu, et see nagu oli kuidagi ootamatu natuke. Et noh, ma ei tea, tundub jälle sükkime asja, et mida võid ise mängida või annad lapsele mängimiseks, et eks paistab, mis sealt nagu välja kuuneb rohkem hiljem. Sell on au olla selline kultuslik hit, ma vaatan isegi. Aga noh, muidu kui on võrreldud selle Peachiga, siis seal, kui seal oli nädala mingid pisikesed levelid, kui üks aval sisse lähed, siis tundub, et noh, seal Maarjus on nagu sükka vähe laiem maailmist ikka, mida mööda liigud vaikselt ringi ühele poole ja teisele poole ja proovid mingi kohti lahti lukustada. Ja. Tõenäoliselt jah. Ma olen ise mänginud seda Wii oma, see oli vist Super Paper Mario ja siis seda Origami Kingi nüüd, mis jäi ka pooleli, see oli mingi paar aastat tagasi vist oli Switchi peale. Ja selle Origami Kingi ma olen lõpuni teinud. Jah, see oli väga, väga lahe tegelikult. Super Paper Mario oli ka paar head kimikut, aga see oli kuidagi sellisem lineaarsem, et see Origami King oli ka võrdlemise avatud.
said seal maailmas ringi liikuda. Ja see võitlusmehaanik oli siuke nagu ka veits nagu pusle, kus sa pidid keerama neid vastaseid ribbi või siis kuidagi kuubikutesse, et need spetsialid nagu mõjuksid täpselt. See oli ka siuke päris huvitav. No siin sellist asja ei ole, siin see võitlus on ikka üsna lihtsa kooli, et sa valid, mis rünnakud sa teed ja siis sa pead seda võibolla natuke ajastama nagu. Aga tundus, et see ajastamine on ka selline, et noh, ma ütlen, et annad 5-6 aastasele kätte, ta saab ka sellega hakkama nagu, et ei ole midagi sellist keerulist. Aga jah, sügav soovitus, et kui te olete vähe rohkem joonud ja kell on üks öösel silm tahab looja vajuda, siis ärge pange seda tilulilu muusikat endale kõrva, kus te peate kõvasti ka dialoogi klikkima. Kui sa pead tähele panema, et vau, siin on lugu. Ma ei ole kindel, kas seda peab tähele panema tingimata. No, aga ma arvan, et tegelikult, kui te olete sellises seisundis, nagu Robert siin kirjeldas, siis võite väga vabalt mängida Rustis Retirementi. Mis nii kui nii taustal ainult tiksub ja vahel arva tuleb tähele panna. Välja arvatud juhul panin tähele, kui kasutate või kui ehitate farmi kõrbesse. See oli viimane kaart, mille ma lahti lukustasin, lihtsalt nagu kõrb. Ja kõrbes on see teema, et sa pead konstantselt enda taimi kastma ja kohe nad üles korjama, kui nad valmis saad, sest vastasel juhul on terve põld lihtsalt surnud vilja täis. Kas sa ootasid midagi muud? No, ma ei tea, nagu kui on lubatud niimoodi hästi stressivabat elamust, siis äkitselt hakata seda mängu nagu tähele panema, siis see nagu veits tüütu. See on hard mode siis järelikult. Ja see on see hard mode, keset lihtsalt nagu seda erinevate põldude valikute rivi ja see on täpselt sinna keskel on pandud hard mode. See on siis selleks, kui see on selleks siis, et kui sa oled tööl koosolekul ja sul on vähem midagi tegevust, et ja muidu nagu suva, aga siis täpselt on vaja hakata klõpsima neid uusi saadused jälle vaja panna sinna. Ja siis nagu see algus lähebki selliseks pisut hektiliseks, et sa pidevalt, noh, et rasti on seal alguses üksinda peab müttama, pidevalt vaatad neid kõredi põldusid, et nad on kuivanud, ja siis paned uuesti sinna külvad lootuses, et äkki saab midagi, ja siis ootad, kuni kõik see kõredi maa raha ja biofil koguneb, et saaksid lõpuks ometi enda need robotid osta ja kõredi haiku maja ehitada, et nad tulevad appi sulle ja saaks ka midagi tegema hakata seal talus. Aga peale seda nagu on okei. Oleks pidanud tööle panema selle saatajaks. Fuck. No jah, nüüd on hilja. Enam ei vitsi. Kristjan. Pikalt selles saates pinnuks silmas. Stellar Blade. Nii. Räägi midagi ilusat selle kohta. Keegi ju peab. Kui just teab. Mis sulle selle mängu juures ei meeldi? Tahtsin eriti alvasti rääkida sellest, aga... Fuck. Mulle ei meeldi selle mängu juures see, kuidas seal see platvormi või liikumine nagu käib. Ta on veits nagu mingi asi on seal puine, nagu et keerad nagu kas liiga palju või kuidagi ja siis kui sa seal haabmaailmas oled või kuskil, siis sa ei saa neid asju nagu väga hästi kätte, et sa nagu keerad üle neist. Ja see sama juhtub ka siis, kui sa pead kuhugi köie küll küppama, mis vajab nagu täpsust. Ma olen kaks korda läbi näiteks köie. See peale seda, kui seal suure kõrbe platsi peal on see kõige paljama naisega fight ja sa lähed kuskil alla katakomitses peale seda ja siis tuleb see esimene, kus pead seina peal jooksma, hüppama ja siis kõrdi köie küll, joh, ei tea, kui palju ma tegin seda. Ja seal on siis see, kui sa sinna torni pead jõudma, et seda elektrit vaata tööle panna. Et seal on need droidid, vaata, kellel on see väike rest peakohal, vaata, et sealt oli ka minu arust juba lihtne. Isegi kui peale said, siis sa nagu kuidagi astusid üle või vaata, et sa nagu ei saanud pidama või on mingi asi on seal liikumises sees. Seal on see teema, et sa oled korraga, oled hästi uimane ja väga kiire. No võibolla kontsadel ongi nii. Võibolla lihtsalt see, et kui seal nagu nii suur püst ja siis vaata, see viib nagu kogu aeg viib tasakaalust välja. Inerts, jah. Aga ei, muus osas mulle see mäng tegelikult väga meeldis. Et New Game Plusis tuli veel sinna skillidele veel seda nii-öelda võimet või seda nagu kiirusti asja juurde, et ta nagu teisel läbimängul oli nagu veel mõnusem ja kiirem mäng, just nagu võitluse poole pealt. Et need gear'i asjad said kõik seal level 2 uuendused ja siis said seda speedi endale peale lükata ja kõike seda ja siis nagu olid
ikka no, sa ei pidanud olema see, kes nagu ootab seda pärrit ja blokki, et sa nagu ikkagi said lihtsalt lahmida. Oh my god. Lõpuks on ka mängitav siis. Et no, minul ei ole ka midagi selle vastu, kui on need pärrimismängud, et, et see mehaanika, kui ma selle nagu ajastuse käppa saan, siis ta on tegelikult ikkagi õnneks üsna sarnane, et noh, see punane või siis mis iganes valgus annab sulle vaata teada, et siis nagu selle järgi ajastad. Ja siis noh, suurematel bossidel on lihtsalt need movesetid, mille sa ära õpid ja siis on juba hästi. Osade bossidega oli see, et kui nagu see distants bossiga ei liiga suureks, siis oli see, et sa ei saanud tale nagu kiiresti lähele, lähedale. Et nagu see oli see, kus sa siis tundsid, et sa just kui, noh, et sa lööd kiiresti, aga sa ei saa nagu kiiresti vastase juurde. Ja siis tema siin loopis kaugelt millegagi ja siis oli, noh. Aga lugu oli äge. Teisel, nagu, ütleme siis, nagu teine pool mängust oli lugu minu arust nagu, noh, väga huvitav. Et esimesel poolel oli siuke natuke, et kõik olid siuksed nagu uimasemad, aga võib-olla oli see, et ma mängisin inglise keeles, et nagu, kui ma vahetsin korea keele peale, siis nagu läks see ka nagu paremaks minu arust. Et see Adam ei tegel on inglise keeles ja sellega tundus lihtsalt nagu siuke vend, kes ei taha olla vaata seal ja siis ta nagu on sunnitud. Äkki oligi? No võib-olla. Keegi tea. Ei tea, jah. Aga noh, nüüd tuli veel siis mingi update, kus sai veel riideid juurde ja tuli veel see boss rush, mis on tegelikult siuke asi, mis oleks võinud kohe alguses olla, et need bossid tegelikult olid minu arust nagu väga ägedad, et see challenge nüüd, et sa saad neile kõigile jutti nagu noh, ringi peale teha, on ka äge ja kokkuvõttes ja mulle ta nagu meeldis. Mm. Ma jäin viimati kuskile sinna samasse nendesse katakombidesse. Kui kaua ma pean veel ootama, et ma saan seda grindimissektsiooni teha, mida ma trailerist nägin? See on seal teises kõrbemaailmas. Joh, ei tii. Okay. Kas vastaste disainid lähevad ägedamaks sellepärast, et siia maani on olnud kehvad? See sõltub. Minule näiteks jällegi meelsid need disainid väga, et nagu need bossid ja kõik olid nagu minu arust nagu noh, väga ägedad, et isegi seal, kui sa vaatad neid seal picture mode'is või nagu sa nagu sul need... Need mudelid. Jah. Uh-huh. Et nagu minu arust olid nagu väga ägedad. No võibolla jah, nad olid nagu suksed nagu ühelaadsed. Noh, ma ei tea, mis see nagu täpselt siin täiris seal nende juures. Kõik nad nägid välja nagu kotid. Okei. Okay. Põmst. Iljem on ka... Või muud anatoomilised okay. Jäsemed. Sest seal kõrbemaailmas, seal tulid juba robotid, et noh, neid ikka muutub, et kõik nad ei ole nagu siis suksed, ma ei tea, mutanteerunud inimolevused. Mutanteerunud. Oh, et oli ka roboteid, aga jah, noh, põhirõhk oli minust ikkagi nagu bossi kollidel. Et need olid ägedad suured, ikkagi väga erinevad. Et noh, seal üks, kaks bossi vist olid suksed, kes nagu tulid tagasi või midagi. Aga enamus olid ikkagi erinevad ja nende vastu võitlused olid lõpupoole ka ikka täitsa erinevad. Okay. Ma just vaatasin selle esimese kõrbe ala peal, just tutvustati mingit kombitsed, mis tuleb maa seest välja. Mm-hmm. Oh, the fuck. No peab olema asja mängu see kombits. Mm-hmm. See on checkbox. Ok. See on noos ja mäng. Peab olema. Yeah. Mängu lõpus oli see checkbox täitmata ja kus me paneme selle? Okei, sinna. Kus ma nüüd kombits paned? Need on üle. Ja. Teises kõrbe alas tuleb näiteks kalastamine. Mm. Oh, lõpuks ometi midagi head. Ja, saad seal... Kõrbes püüad kalava. Mm-hmm. Oasis, ja. Okay. See tundub nagu selline väga vastutustundetu tegu, et ma eeldan, et seal ikkagi on teisi inimesi ka, kes sõltuvad sellest, siis tuleb lihtsalt mingi suvaline tšik lihtsalt I'm for fun. Ja mingi robot püüab kala seal. Mm-hmm. Ma ei tea, mis ta nende kaladega teeb. See on sama vastutustundetu. Kust kalad tulid? Äkki robot kalad? Ei. Aha. Kuld kalad on seal ja mingid lobsterid ja mingi see. Kullast kalad? Ei. Ei. Heakene küll. Meil mõtled. Stellar Blade'i kohta. No, sa võid ükskõik mille kohta öelda. Rocket League'al on ka natukene mängin. No näed. Et see on ka meil siuke mäng, mida me siis poisiga vahest mängime, kui tal saab Fortnite'ist isu täis. Ja seal on just see asi, et nüüd, nagu need Rocket League'i autod
kui sa seal midagi lahti saad või midagi, siis osad kanduvad nagu Fortnite'iga. Sest seal on see kuridi autosõidu seksioon ka. Jah. See mängulaat tähendab. Aga noh, nüüd on see, et sa saad võtta siis selle autos kinni ja siis Fortnite'is sa nagu, see auto muutub vaata nagu selleks autoks. Et sa saad nii öelda siis nagu sest tava Fortnite'is ka kasutada. Ja siis me seal vahepeal siis ka ja teeme seda, mis iganes passi või kus need autod on, et siis seal mingisugused autos, et ta on see ka veitsuge nodi korja ja vend, et ta vajab asja, et peab kätte saama. Mm-hmm. Aga Rocket League on nagu ta kogu aeg olnud on, et väga palju uuendusi ma ei tea, et seal oleks nagu suuri olnud, et noh, kui ma viimalt seda mängis, siis see oli mingisugune 4-5 aastat tagasi äkki juba. Ja noh, võrreldes sellega ma nagu näen muudatusega need inimesed ilmselt, kes on seda nüüd mänginud nagu järjepidevalt või nii, et siis noh, et minu jaoks mingisugused mängumoodid olid nagu uued, et mingisugune see, kus sa pallil otsa seitsid, siis ta nagu hakkab ise väravasse minema või siuke nagu siuke kiirem mood, nagu võibolla algajal mälle mängijale on nagu lihtsam. Ja kompetitiivi, noh, seda ma väga ei viitsinudki, et nagu see on kõle, fucking higised ei, et jah ja, et me paneme casuali, see on õige valik, ei pea liikselt nagu naast välja pugema, keegi ei hinda sind kui tahad pärast. Higistada söö chillit minest sauna ja sööd sealt chillit ja. Chillid kerise peale. Oi plee. Aga mingisuguseid muid uuemaid mänge ma ei ole jõudnud mängida, et ma nagu hoian enda seda vööd või pagasid puhtana Elden Ringi DLC jaoks, mis on siin vaikselt terendamas. Ei kuhja taldrikule. Jah. Natukene ääre peale niimoodi näpotsa. Mingid pallet cleansereid nagu praegu julgen ainult. See on õige. See on hea valik. Põhjus, miks mina ei mänginud Hellblade 2 ja Paper Mario, oli see, et ma mängisin viimase paari päeva jooksul hästi palju Chance of Senari, mis avastasin, et oli jõudnud Game Passi. Mängisin mingi kuu aega tagasi seda Steam Decki peal demo versiooni ja siis panin wishlist ja mõtlesin, et nüüd ma ostan selle ära ja siis tuleb välja, et ei peagi ostma. Jumal tänatud. Üldiselt on lahe mäng, põhineb siis sellele, et sa oled mingi tüüp, käid mööda mingi torni erinevaid seksioone ringi, mis on asustatud siis erinevate rahvaste, erinevate üksuste poolt. Ma ei tea, mis seal on sõdurid ja seal on pardid ja teadlased ja siis iga üks neist räägib enda eri keelt ja siis sa pead igal uuel alal nuputama, et mida mingid sõnad tähendavad ja siis hästi palju suhtlema ja välja selgitama kõik need erinevad sõnad ja koostama sõnastiku ja jõudma tippu. Ja see osa on hästi lahe. Seal vahepeal olid mingid eriti tüütud ja mõtetud hiilimisseksioonid, mis mulle üldse ei meeldinud. Need ei olnud nagu väga rasked, aga lihtsalt olid nagu sellised tarbetud ja ei annud nagu väga sellele asjale midagi juurde. Et see keele välja nuputamine on tunduvalt lahendam. Seal on eraldi mitte ainult nagu nende et mitte ainult see ei ole seal see keele osa, et sina suhtled erinevate nende nii-öelda rahvustega, vaid siis teatud punktides sa saad aidata erinevatel rahvustel siis omavahel suhelda ja siis sa pead nagu välja nuputama, kuidas mingid asjad teises keeles töötavad, et kui teadlane ütleb, et tule sina siia, siis mis pidi nagu sa peaksid seda pardile näiteks ütlema, et sest tema keeles peaksid sa panema need sõnad nii pidi, et sina siia tule, et sellises seksioonis. Või siis, et kuidas töötab mitmus, et paljudel on mitmuse jaoks eraldi sõna, mille sa paned kas ette või taha sõnana, mida sa tahad nagu mitmusesse panna, või siis nagu kõige lihtsamal mingi alamklass oli lihtsalt see, et paned kaks korda seda sõna ja see on mitmus. See on nagu selle nuputamine on hästi lahe ja siis ma olen paari asja lihtsalt järgi vaadanud sellepärast, et seal oli teadlaste juures oli mingi arvutamise teema ja siis mõtlesin, et ma sellega üldse ei viitsi tegeleda. Fuck that ja hiilimine. Muu osa on lahe. Võt.
Robert. Sten. Mis sa veel oled mänginud? Enne Senuat ma üsna vahetult lõpetasin Jedi Survivori ära, mis ka nüüd hiljuti jõudis EA Playsse ja see läbi ka Game Passi. Ja tegelikult sarnaselt Senuale, samamoodi ma ütlesin, et teine osa on nagu juppmat parem kui esimene osa, mis siis oli see Fallen Order oli see esimene lugu seal, et nüüd on Jedi Survivor. Et ta on, noh okei, sinna see mäng on, maailm on tehtud juba rohkem avatumaks veel ja mingit üksed kõrvalmissioonid ja asjad. Aga ma ütleks ka, et ma nendest nagu lasin täiesti mööda, kui otseselt tee peale ei jäänud, siis ma ei puutunud neid üldse. Vaid ma mäng samamoodi hästi intuitiivselt tuli siis nagu lineaarse loona, lihtsalt jooksin läbi selle. Ja ta, jah, võrreldes Fallen Orderiga samamoodi palju sujuvam mäng, et näha on, et seda on lihvitud. Töökindlam on kindlasti oluliselt, et Fallen Orderil ka aastaid pärast välja tulemist oli veel seksioone, mis üksed väga küsitavalt töötasid. Mingisugused, ma ei tea, ajastatud hüpped ja asjad. Siis sellest Jedi Survivoris sellega üldse probleemi ei olnud. Ma ütlen, mööda seini ja siit jooksmine väga mõnus. Mingid probleemi ei ole, tasakaalu hoidmisega probleemi ei ole. Köied saad kõik kätte, mis on vaja kinni püüda. Kujutad sa ette seda. Ja lisaks on valgusmõõgad. Kas sellega sa ei vasta siit pooleks lüüa? Nad väga pooleks ei läinud, aga surma said küll. See on ikka, et mõnda tüüpi võib mitu korda valgusmõõgaga lööma, et ma ära sureks, et noh, okei, see on mänguloogika, aga noh, sellel me ei lase ennast segada, aga story on ka tegelikult hea ja sõike mängid ja mõtled, et nüüd hakkab kuugi jõudma, siis avastad, et oi ei, hoopis algab, et mul oli see Cyberpunki Phantom Liberty, oli sarane effekt tekis nagu, et kui sa sinna Phantom Liberty sa lähed selle nüüd esimese nagu missiooni läbi teed, mis tegelikult on hästi pikk, seal lõpus on ikka kõva võitlus veel mingi roboti vastu, mis on ilmselt viide Ghost in the Shellile ja selle läbi teed ja siis ühel hetkel hakatakse selle rääkima sellest tegelasest, keda Idris Elba seal mängib, siis see lõub kohale, okei, siit vist asja alles algab nüüd, mis siis, et sa oled juba mitu tundi sisse pannud. Aga hea, Jedi Survivorit ma kindlasti soovitan kõigile, kellel vähegi on Star Warsi vastu huvi ja isegi vaatamata sellele, et ta nagu räägib sellest jedidest asjadest, et on hästi tehtud ja hea mäng ja mul oli väga hea mulje sellest ja ei mõtse, et äkki jääb selle aasta üheks parimaks mängukogemuseks ja siis ma mängisin Senuat. High praise. Issand, kas ta võitis eelmise aastal kõige unustatuma mängu ära, tiitli ära või mitte? Ma mäletaks küll seda nagu kuskilt. Midagi sellist oli sellepärast, et me mõlemad alla nii kossime ja siis nagu unustasime ära, et see on olemas. Ja eks tal möödunud aastal oli üldse sõike aasta, et mingid mängud tulid mingites suurtes pundardes nagu ja kui sa sel hetkel juhtis seda valet mängu mängima, tuli terve õnnik teisi mänge peale, mida tahtsid ka proovida, siis nagu võiski midagi pooleli ja katki jääda. Aga praegu sel aastal, kui on sõikse, et samamoodi mingid ilmumisaugud mängud, siis on päris hea ettevõtte sõikseid asju. Sõukestesse mängudesse on raske taust nagu tagasi ka minna, kui sa oled mingisuguse paari kuuse pausi teinud. Võtna, mul on praegu Roniniga see sama asi, vaata, et nagu ma jõudsin sinna teise alasse, siis tulid muud mängud vahele ja nüüd nagu ta ei kutsu tagasi, sest ma peaks jälle kõik need nupud selgeks hakkama õppima ja kõik see, aga sõpuks jälle kui saad sinna siit, nagu ree peale, siis ta on jälle nagu äge edasi. Mul on ka see pooleli, ma etsin nagu meelega sellepärast, et seda sai natuke liiga palju, mitte et ta nagu oleks tüütama hakkanud, aga ma lihtsalt nagu igaks juhuks jätsin sinna õhku vahel, et ennast ribadeks ei tõmbaks, sest see oli mäng, mida ma tassin teha 100% läbi. Kõik alad 100% peale, siis tähendab. Episood 455, õigus see ilmus ju ka, ehk unustatud mäng võitja, Star Wars Jedi Survivor. Ja siis runners up oli Wanted Dead ja Everybody Want to Switch. Need on väga head nimed, sellepärast ma olin need mängud ka ära unustanud. Jah. Veel midagi? No seal kirjas on igasugused asju, ma ei tea, kõike vist ei ole mõtet läbi käia. Kas sa tahad? See on sinu otsustada. Oh, ma ei mis, tea. Mis on kõige olulisem sinu jaoks neist veel? Kas sul on rahvale midagi anda? Rahvale midagi anda? Heakene küll ma küsin okay. Niimoodi, mis mind kõige rohkem huvitab, on see, et sa oled panud siia lihtsalt Game Passist mudru proovimine. Jah, ma siin olen viimastel päevadel päris mitu mängu sealt ette võtnud niimoodi, mis on hiljuti Game Passi tulnud, siis mingi tund kaks proovinud, et vaadanud, kas see nagu asi töötab minu jaoks või mitte. Et
näiteks see, mis oli see mingi, ma ei tea, mingi Kiisu linnas või mis iganes selle mängu nimi Little oli. Little Kitty Big City. Ja. Eelmises episoodis, oli vist eelmine, üleeelmine vabandust, siis ma olin kohal, rääksin sellest. Mängisin läbi? Ei mänginud, ma vaasin küll netist, et ta peaks mingi 3 või 4 tundi olema. Aga... Ai, mina mängisin, ma tahtsin öelda. No, okei. Okay. Aga ma nagu jah, seal natukene mängisin, siis mulle tekis ikka tunne, et ta nagu mehaaniliselt kuidagi mingid asjad nagu jäi klikki minu jaoks hästi ja siis ta jäi nagu pooleli, et sõike... Üsna sellise, meenutas natukene ülesehituselt neid käpapatrulli mänge ja sellised asju. Aga ma tahaks öelda, et käpapatrulli mängud nagu on nagu lihvitumad mehaanikate poolest. Mm. Seal oli palju tüütut asja küll, jah. Et sa nagu ei pea muretsema selle pärast, et kui sa kuhugi hüppad, et sa libised mingi serva pealt maha või mingid süksed asjad ja mis nagu võtsid seda lõbu maha. Aga ma ei tea, kes tahab nagu kassi rolli mängu teha, et kusagil ma ei tea, seina peal kõnnid ja tahad lille potte maha lüüa, siis laske käia nagu. Mm-hmm. Seda seal teha saab. Puhtalt Game Passi teemal ma panin installisin ja panin tööle sellise asja nagu Haunty ja see oli mingi 10 minutit ja sain aru, et see ei ole üldse minu jaoks. See oli mingi Vader stick shooter ja siuke väga minimalistlik mustvalge visuaalne stiil. Okei, okay. Mis see oli see Harold Halliput või mis iganes, mm-hmm. seda proovisin ka mingi tunnikese, see oli küll sõike asjad, mis üldse ei klikkinud, nagu see oli rohkem kõndimissimulaator kui see nuva veel. See, ma mängisin isegi 2-3 tundi seda, see nagu mõtlesin korra selle läbitegemise peale, aga see tundus nagu ka selline no selle läbitegemine tundus töö. Et ta natukene on ettevõtmine, et see, ja see nende stiilide klass ka seal, et seal on nagu, sul on käsitsi tehtud need mudelid ja keskkonnad ja siis sul on lihtsalt mingi pläss menü, mingi täiesti suvaline, kui redima, ma ei tea, mingi geneerilise fondiga tekstid ja üldse ei sobinud sinna. Mis mind kõige rohkem häiris või tegelikult hääl näitlemine seal? Ja fucking subtiitrid olid ka mingi kuredi täiesti suvaline. Oleks mingi stiliseeritud olnud, siis oleks nagu okei. Aga ei, lihtsalt mingi kuredi ma läbipaistav taust, Times New Roman, palun. Ma seda ei pannud tähele, aga hääl näitlemine häiris, see oli minu oleks nagu mingi üsna külateatri tasemel kuidagi sõike, et üldse nagu ei läinud kokku selle mängukästi. Mhm. Aga võibolla kui soovitada sealt Game Passi asjadest midagi, siis sükka asja nagu Galactic Air tuli, mis siis kellele meeldivad sükseid asjad nagu need Two Point Campus ja Hospital ja sellised asjad. Siis on põhimõtteliselt täpselt sama asi, aga lihtsalt nüüd sa ehitad kosmose jaamas omale haiglata. Okay. Ja seal siis ravid mingid tullukaid asju. Et kellele sellised mängud meeldivad, siis seda võib küll proovida. Mm. Kellele meeldivad mängud, siis Game Pass? Võib soovitada, jaa. Kuniks see veel eksisteerib. Kasutage ruttu. Vot, sellised olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal uued jutud. Võin tiisida juba praegu, et mina räägin sellest uuest Prince of Persiast, mis on siis Rogue Prince of Persia, Prince of Persia Rogue, mis kumba pidi iganesse käib. Ja siis võibolla olen ka lõpuks Paper Mariot kainana proovinud. Ei kavatsegi saavutada sama staadiumit. Aga proovi. Ma ei jaksa. Elu jooksul mängitud küll. Oma moodi kogemus. Selle staadiumise mänge. Enne meil, kui me uudiste juurde liigume, mida on ainult mõni, siis youtube.com/level1, seal on selline kena tore nupuke nagu join, millele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu boonus podcastile, kohe varsti teeme ilmub, ning kasutada meie lõustage emojisid videote all ja live streamide all. Ning sellele nupule on vajutanud sellised toredad inimesed nagu Palmer, Smells Like Racing, Rasmus, Mihkel, Kadri, Öry, Hanna, Reijo, Medved42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallich007, Hellhound, Lassi, Snapster ja siis veel tunduvalt erilisemad inimesed kui need eelmised Tonisium, Andres, Jutlustaja X, Karuonu ja Jumal 69 Lamao. Aitäh teile kõigile! Aitäh! Suur aitäh siis taaskord Mikkile tänase saate sponsoreerimise eest. Lisaks veel ka suur aitäh jutlustaja X-ile, kes saatis meile ühe toreda kingituse, mille me tulevikus kindlasti ära testime. Me ei ole veel välja mõelnud, kuidas ja millal, aga see juhtub. Vot, siuke tiis.
YouTube'is jätkuvalt Dragon's Dogma 2 video leitav ja Leveli veebis level1.ee täpselt nii samuti ja siis kahe podcasti vahele mahub mänge ka 31. mail näiteks tuleb F1 24, PC, PlayStation ja Xboxid, veel üks tore võidusõidumäng Nightmare Kart PC peale ja see laako jõuab PC peale Early Accessi kõik 31. mail. Siis 4. juunil Destiny 2 The Final Shape jõuab lõpuks kohale vist PC, PlayStation ja Xboxid. Songs of Silence jõuab Early Accessi PC peal ja Star Wars Hunters Switch ja mobiiltelefonid iOS, Android ja Life by You Early Access PC peal. Early Access on siin viimase nädala jooksul väga populaarne. 4. juunil kõik need ning 6. juunil The Smurfs Village Party PC, Switch, PlayStation ja Xboxid. Väga oluline mäng ja Assassin's Creed Mirage jõuab lõpuks ometi iOS-ile. Palju õnne kõik need uue iPhone'i omanikud, kes mängivad enda telefoni peal videomänge. Päris videomänge. Vot. Käime need üksikud uudised kiirelt läbi. FIFA tuleb tagasi, väidetavalt. EA Sports FC 24 ilmus nüüd eelmisel sügisel esimene mäng, kus EA ja FIFA enam ei teinud koostööd, aga FIFA ütles juba kohe alguses, kui nad lahku läksid, et meie teeme uue ja parema jalgpallimängu ja nüüd väidetavalt on leitud see arendaja, kes teeb seda uut ja paremat jalgpallimängu ja selleks võib olla 2K, mis on päris huvitav valik. FIFA 2K25 väidetavalt ilmub sel aastal juba. Väga kiirelt tehtud sellisel juhul. Näe, mis neil võtavad kõik need NBA mudelid. Ja riiskin. Riiskin suuremalt jõult teed valgeks. Käed vahetud jalgade vastu. Ja. Jah. Lihtsalt ainult jalad. ja annad minna. Ja tegelikult noh, kui seal on stuudio, kes spordimänge peamiselt teeb või arendaja, kellel on stuudiot, kes teevad peamiselt spordimänge hästi palju, eelkõige siis Visual Concepts aegis, siis miks mitte? Sul on ju need iga-aastased NBA-ad ja golfid ja nüüd on tennis ja WWE muidugi kõige olulisem spordimäng. Põhimõtteliselt on kõiki teinud. Nüüd vist ei olegi, me ei tea, et nad oleks jalgpalli kunagi teinud, aga kõiki muud on pesapalli ja hokit on ka teinud. Et mis see FIFA siis enam ära ei ole. See on isest huvitav, sest muidu võiks mõelda, et okei, suurendab konkurentsi ja särki värki on, aga EA-l on ikkagi seal ju nii-öelda nagu, kuidas öelda, päris võistlussport ka seotud selle mängu kõik, et kuidas nagu 2K nagu sellele vastatada kavatseb, et kui sa tõesti tahad nagu mängubaasi vähe suuremalt püüda, siis sa pead ju tegelikult selle aspekti peale mõtlema, et EA on ikkagi nagu võistlustega ka seotud. Mis mõttes? No mis iganes virtuaalsed FIFA turniirid on ja nii edasi, et... Ei, see on suve ju. No näed, FIFA turniirid. Seal ju ikkagi käib nii, et kes tahab, see teeb. Saad leida viisi, kuidas teha nii EA Sports FC turniire ja FIFA 2K turniire ja eFootballi turniire ja... Ega mõtlesalt mõtlen, et inimesed, kes nagu on harjunud ühe nagu brändi all nagu neid... mängima enne mingi mängulaadi sarnasus ilmselt ikkagi aastast aastas on, et kui valmis nad on ümber õppima nagu selle nimel, et mingi teise mänguga turniirile minna. See on eraldi küsimus. Kas 2K-l on olnud varasemates mängudes mingi see kaarte teema või? Et ma ütlen, FIFA nagu üks see oli see, et sa saad seal maa seda mingi footi ja seda mängis. Kõigil on kõritima mingi kaardimängud sees. Okei. Siis see väga nagu erine mõtlesin, et kui nüüd ei ole, et huvitav, siis kuidas need vennad seal hakkama saavad. Ma arvan, no see FIFA, see kõredima kaardimäng on juba nii pika ajalooga, et 2K ammu vaatas, et siin on teenimisvõimalus ju. Meile ka. See on neile nii tuttav teema, et kui mõelda selle peale, et miks need iga aastat NBA mängu eriversioonid on, siis tegelikult selle Deluxe Ultimate peamine iva ongi, et sa saad lihtsalt seda virtuaal raha ja mingit kosmeetikat kaasa. Sest mina nagu sain aru, et seal UK-l oli rohkem see, et sa nagu pead ostma punkte endale, et su mäng ja vaata nagu seal teiste vastu oleks enam vähem. Nüüd seal on ju need mingid enda arenduspunktid, kus sa teed seda nii-öelda my playerit või midagi. Ei, no seal NBA on ikka samamoodi see Ultimate tiimi stiilis laadulahus.
siin igasugused asju. Ja neil on mobiili peal samamoodi olemas mingisugused need kaardi tagumised, mis on tegelikult, sa saad kuidagi ühendada neid seda päris NBA mänguga, et... Okay. WWE 2K-l on täpselt samamoodi, seal on mingi kuritima liiga palju game mode, üks nendest on ka see kaardi mäng, kus sa avad pakke ja paned enda tiime kokku ja arendad neid ja joh, heidi rits on see rits on ka see, et inimesed siin vahepeal sahistasid, et hei, järgmine suur Microsofti tehing, 16 miljardit dollarit ja ostavad ära Steam'i, mida tähendab Valve'i, mis oli muidugi naljaks. No ma saan aru, et see lugu algas ka jälle mingisugusest, ma ei tea, Microsofti ajurünnaku koosoleku dokumentatsioonist. Ja see, kuna, see oli see, mis lekkis selle FTC kohtu keisi raames ka mingi mitu aastat tagasi juba. Kus samamoodi Phil ütles, et oo, mõtle, kui lahe oleks omada Nintendot. Tutkit. Vahepeal siin lekkis ka muud asja Valve'iga seoses väidetavalt teevad sellist asja nagu Deadlock, mis on siis hero shooter. Näeb välja üpriski random piltide videote järgi. Seda vist kritiseeriti ka päris palju, vähemalt seda, nii palju kui seda infot välja tuli, et välimuse poolest pidi nadi välja nägema. Mm-hmm. Ma ei tea. 6 versus 6 4 lane third person shooter MOBA. Kuna tuli välvilt üldse midagi uut? CS2 on nagu rohkem siuke sama asja. Uus nimi. Aga enne seda nagu midagi... Siis klassikaline uhius videomäng aastal 2022, kui tuli Steam Deck, kus sellega tuli Aperture Desk Job. Hmm. Mis oli mingi 5 minutit või 10 minutit mäng. Siis ju siin Half-Life Alyx oli VR 2020. Siis enne seda oli see kuriti ma Dota Auto Chessi, see Dota Underlords ja see kuriti Artifact, see kaardimäng, mis läks täiega pekki neil. Miks vaikselt iksutavad? Kus nad ikkagi kukkusid perseli. Kui sa hakkad vaatama, siis mõtled küll, et oo, Valve can do no wrong ja siis vaatad neid mänge, et okei, võibolla natuke siiski, võibolla ei tee nii hästi asju. No jah, varsti on näpud põhjas, tuleb ennast Microsoftil ära müüa. Ja. Praegu naerame küll, et mis 16 miljardit, pärast 5 aastat hiljem mingi. Peale seda mängu 15 miljardit. äkki võtate paari miljardiga kasvõi. Peale veel mõnda mängu ja järjest kukub. Ja. Fillist mängib seda kredi ootamise mängu. Et ta on nagu palgand sinna agendid, kes neid mänge loovad, et nad looksid halbu mänge, et hinda kukutada ja siis... Ja ta sellepärast nii-öelda jutumärkides koondabki inimesi, need olid salaagendid, keda saadab järjest Valve tööle. Võt. Ja Microsofti ja värkidega veel viimasena kinnitus. Call of Duty Black Ops 6 jõuab sel sügisel Game Passi kohe esimesel päeval. Nii et enam ei pea mõtlema, kas see juhtub või mitte. Mitmekordne kinnitus selline? Nüüd on ametlik esimene. Enne seda oli selline, noh, et... wink-wink võibolla, me ei ole veel otsustanud tagatubades. Ei noh, jah, muidugi kõik head mängud jõuavad Game Passi. Call of Duty ka, ei noh, kõik head mängud muidugi jõuavad, jah. Mm-hmm. Aga see on siis kinnitab, et tegemist on hea mänguga. No nüüd nad ütlesid, et Call of Duty jõuab, nüüd nad ei kasutanud seda versioon, et see on hea mäng. Aga eks näis? Okei, mõtlesid ümber, et mitte olnud head mängud, aga Call of Duty kõlbab ka Game Passi. Kõik head mängud ja Call of Duty Game Passis. Tõde valetab on see. See kui tema nende tiiserite tagline praegu. Eks näis, mis see endast kõrta. Võt. Need olid uudist. Ei leid midagi huvitavat ja põhja panevat rohkem. Mis oleks oluline. Teil veel mingid mõtted? Tundub, et ei. Seega loeme saateks. Aitäh, et olite meiega. Olge meiega ka järgmisel nädalal. Tšau! Ciao. Ciao.